Orhan Oğuz İlkokulu olarak bugün burada 2. sınıf öğrencilerimizin ve ilerle birlikte yaptıkları kedi evlerini hayvan barınağımıza teslim etmek için gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle ben emeği geçen 2. sınıf öğretmenlerime ve proje sorumlusu Nilgün ve Nuran öğretmenime teşekkür ediyorum. Burada öğrencilerimiz kedilerin sokaklarda daha rahat yaşayabilmeleri adına kendi ve velilerinin katkılarıyla köpüklerden yaşayabilecekleri ortamda maketler yaptılar. Umarım barınağımızın işine yarar. Ben barınak sorumlumuz Suna Hanım'a da teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Bu fırsatı bize verdikleri için. Ekokul projesi kapsamında çalışmalarımız tüm hızıyla devam edecek. Sondaki çok güzel. Sondaki bir tane daha var. Ahmet var. Senin çok güzel. Ahmet çok tatlılar. Ay ne oluyor? Soru var. Ay ne tatlılar. Ay çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Evet. Ay çok güzel. En aşağı. Gel biz çıkalım. En aşağı. Ahmet. Köpeklerine bakabiliriz, içeriye girebiliriz. Yavruları var yanında. Ay, damlacık mı onlar? Oy bir sürü. Ben öğrencilerimize teşekkür ediyorum bu yapmış oldukları proje için. Bizim de kedi evimiz henüz yeni açıldı. Başkanımıza da yaptıkları için çok teşekkür ederim. Öğrencilerin yapmış olduğu kedi evlerini ister burada olsun, ister dışarıdaki farklı beslenme noktalarımız olsun güzel bir şekilde kullanılacağını umut ediyorum. Buraya gelen kediler tedavi amaçla geliyor. Daha çok dışarıda hasta, yaralı olan kediler burada iyileştikten sonra yaşlarına göre eğer büyükler ise kısırlaştırılıyor. Sonrasında şehir merkezinde olan kedi evlerimize tekrar geri bırakılıyor. Buradaki gördüğünüz kedilerin hiçbir tanesi hani sağlıklı olan kediler değildir. Hepsi hasta olanlar. Hani iyileşince tekrar sağlıklarına kavuşunca bırakılan dışarıya kedilerimiz.